El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de Huelva de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las olas. «Papá. Mira. El mar está en llamas», gritó uno de mis trillizos. Su voz un eco inocente que me partió el alma en dos. Y entonces, entre las dunas, lo vi, a él. Gabriel. El fantasma que había enterrado hace 10 años. Caminando hacia nosotros con una sonrisa que era puro veneno disfrazado de arrepentimiento. Mi nombre es Adrián. Y en esa playa de Punta Umbría, donde el viento salado de Andalucía me ha azotado el rostro durante una década, todo lo que creía haber superado se derrumbó como un castillo de arena bajo la marea. Huelva no es solo un lugar para mí, es una cicatriz. Un laberinto de recuerdos perfumados con jazmín y sal, donde el flamenco se baila con el corazón en la garganta y las pasiones se encienden como las fiestas de la Virgen de la Cinta. Aquí nací. Aquí amé. Y aquí me rompí. 10 años atrás. Yo era un joven de 25. Con ojos color oliva y una fe ciega en el amor que la España de los 90 nos prometía, libertad. Al fin. Después de tantos años de sombras bajo Franco. Pero el amor. En esta tierra de toros y olivos. A veces es un torero que te clava la espada en el pecho sin piedad. Gabriel y yo nos conocimos en una de esas noches eternas de verano en Huelva. Cuando el calor pegajoso del Guadalquivir hace que los cuerpos se busquen como imanes. Él era el heredero de una fortuna en exportaciones de fresas y vino de la costa onubense. Un hombre de 30 años con la arrogancia de quien ha nacido con plata en la boca y el peso de un apellido que gobierna pueblos enteros. Yo, en cambio, era un profesor de literatura en el instituto local, soñando con versos de Lorca mientras corregía exámenes de chavales que preferían el fútbol al romancero gitano. Nos encontramos en una taberna cerca del muelle de Levante, donde el vino tinto fluía como sangre y el cante hondo de un gitano borracho nos envolvió como una maldición. ¿Qué hace un poeta como tú en un antro de marineros?, me dijo él. Su voz ronca cortando el humo de los cigarros. Sus ojos, negros como el carbón de las minas de Río Tinto, me atraparon desde el primer instante. Bailamos esa noche. No con pasos elegantes, sino con el roce desesperado de dos almas que saben que el mundo no está hecho para ellas. En Andalucía, el amor entre hombres aún era un secreto susurrado en las sombras de las procesiones de Semana Santa, donde las vírgenes lloran por pecados que no son suyos. Pero nosotros lo gritamos en silencio, en besos robados bajo los naranjos de niebla, en promesas juradas al amanecer en las playas desiertas de Mazagón. Nuestro romance fue un incendio forestal, rápido, devorador, imparable. Gabriel me llevaba en su jaguar a las fincas familiares, donde los jornaleros nos miraban de reojo mientras él me contaba historias de su infancia. De un padre ausente que construía imperios con manos callosas y un corazón de piedra. Eres lo único puro en mi vida, Adrián, me susurraba, su aliento cálido contra mi cuello, mientras el sol poniente teñía los viñedos de oro. Yo le creía. Dios. ¿Cómo le creía? En una España que acababa de legalizar el matrimonio igualitario, nos sentíamos invencibles. Como si el viento del estrecho pudiera llevarnos lejos de las miradas acusadoras de las beatas en las misas dominicales. Pero el fuego siempre deja cenizas. 3 meses después de esa noche en la taberna, descubrí que estaba embarazado. Sí. Embarazado. En aquellos días, la ciencia era un milagro envuelto en controversia, fertilización in vitro con óvulos donados. Un vientre alquilado en una clínica discreta de Sevilla. Gabriel y yo lo habíamos planeado en secreto. Un sueño loco de formar una familia en un país donde los niños de parejas como la nuestra eran tabú. Seremos los primeros. Amor.
Los que cambien todo. Me dijo él, besando mi abdomen a un plano. Los trillizos fueron confirmados en una ecografía que nos dejó temblando de alegría, 3 latidos diminutos. Como un flamenco con 3 almas. La noticia debería haber sido el principio de nuestra eternidad. En cambio, fue el fin. Una semana después, Gabriel desapareció. No una nota. No una llamada, solo el eco de su perfume en las sábanas y un cheque en mi mesita de noche. Con una cifra que me insultaba más que cualquier palabra. Para el futuro. Decía la nota breve. Garabateada con su letra elegante. El futuro. ¿Qué futuro? Mi mundo se derrumbó en esa casa alquilada en el barrio de la Orden, donde las campanas de la Catedral de la Merced tañían como burlas. Llamé a su familia. A sus amigos de la alta sociedad onubense, todos me colgaron o fingieron no saber nada. Gabriel está en Madrid, resolviendo asuntos de negocios. Me mintió su hermana por teléfono. Su voz gélida como el mistral de invierno. El escándalo estalló como una tormenta en el Rocío. Rumores en las tertulias de las peñas flamencas, el heredero gay. Abandonando a su amante preñado. Mi familia. Devota y conservadora. Me repudió. Has traído vergüenza a los reyes. Me espetó mi padre en una visita que duró lo que un Ave María. Mi madre lloró en silencio, cruzando rosarios por mi alma perdida. Solo mi hermana Carmen, con su espíritu indomable de andaluza pura, se quedó a mi lado, ayudándome a mudarme a un piso modesto en el centro de Huelva, cerca del mercado de abastos donde ahora vendo libros usados para sobrevivir. Los trillizos nacieron en una noche de luna llena. En el Hospital Juan Ramón Jiménez. Mateo. El mayor por minutos. Con el pelo rizado como el de Gabriel, Lucas. El pensativo. Con mis ojos soñadores, y Diego. El rebelde. Que gritó primero y más fuerte. Los sostuve en brazos mientras el dolor me partía. Jurando que ningún hombre, ni siquiera su padre ausente, les robaría la dignidad que yo había perdido. Criarlos fue una guerra diaria, noches sin dormir. Facturas que se acumulaban como deudas del alma. Miradas de compasión en las plazas donde jugaban al fútbol con chavales que les preguntaban, ¿dónde está tu papá de verdad? Les mentí. Por supuesto. Tu padre es un marinero que navega por los 7 mares. Les contaba, tejiendo cuentos inspirados en las leyendas de Colón que zarparon de estas costas. 10 años pasaron como un río turbio. Huelva me moldeó a su imagen, dura, hermosa, implacable. Enseñaba en una escuela pública, donde los niños de familias humildes me miraban como a un héroe por criar solo a 3 diablillos. Encontré consuelo en las procesiones, en el aroma del pan de pita en las ferias, en las tardes de lectura en la biblioteca provincial. Amores fugaces vinieron y se fueron, un pescador de Isla Cristina, un artista callejero en las fiestas de Colombinas. Pero ninguno caló hondo. Mi corazón era un erial, regado solo por las risas de mis hijos. Hasta esa tarde en Punta Umbría. Los niños corrían por la arena, persiguiendo cangrejos con redes improvisadas, mientras yo extendía una manta bajo un pino piñonero. El mar rugía como un amante celoso. Y el sol, ese traidor eterno, me cegaba los ojos. Entonces, lo oí, su voz, inconfundible, cortando el viento como una navaja de Calatrava. Adrián. Dios mío. Has cambiado. Pero sigues siendo el hombre que me robó el aliento. Me giré. Y allí estaba, Gabriel. Más alto. Más curtido.
con canas plateadas en las sienes que lo hacían parecer un torero retirado. Vestía un traje ligero de lino. Impecable. Pero sus ojos, esos ojos, estaban hundidos. Como pozos de culpa. Detrás de él. Un chofer esperaba junto a un Mercedes negro. Un recordatorio de que el dinero no compra el tiempo perdido. ¿Qué coño haces aquí? Sí sé. Mi voz un hilo tenso. Mientras los niños se detenían. Curiosos. Mi corazón latía como un tambor en una saeta de Semana Santa. Mezcla de rabia y un anhelo traicionero que me avergonzaba. Venía a verte. A explicarme. Por favor. Adrián. Escúchame. No es lo que piensas. ¿No es lo que pienso? Me dejaste con 3 vidas en el vientre. Bastardo. Desapareciste como un cobarde. Dejando un cheque como si yo fuera una puta de puerto. Las palabras brotaron como veneno. Y sentí las lágrimas quemándome las mejillas. Los trillizos se acercaron. Mateo protegiendo a sus hermanos con un brazo pequeño pero firme. ¿Quién es ese señor? ¿Papá? Preguntó Lucas. Su voz un susurro que me destrozó. Gabriel se arrodilló en la arena. Ignorando la suciedad en sus pantalones caros. Soy vuestro padre. Dijo. Su voz quebrada. Y el mundo se detuvo. Los niños jadearon. Y yo. Dios mío. Quise matarlo allí mismo. Con mis propias manos. Bajo el testigo indiferente del Atlántico. Pero no lo hice. En cambio, lo arrastré lejos de la playa. Hacia las dunas donde el viento aullaba secretos. Habla. Gabriel. Y que sea rápido. Porque si me mientes otra vez. Juro por la Virgen que te ahogo en este mar. Él respiró hondo. Y lo que me contó esa tarde fue el principio de una tormenta que nos arrastraría a todos. No era solo arrepentimiento, era una telaraña de secretos que había tejido su familia. Un imperio construido sobre mentiras que nos había costado la vida que merecíamos. Sus palabras cayeron como gotas de lluvia ácida sobre la arena seca. Mi padre lo supo todo. Adrián. El día que confirmamos el embarazo. Irrumpió en la finca como un demonio del Averno. Un escándalo así arruinaría el nombre de los Mendoza. Me gritó. Blandiendo papeles que firmé sin leer, un acuerdo de confidencialidad. Un exilio forzado a Madrid para estudiar negocios. Me drogaron esa noche. Amor. Una inyección en el vino. Y al despertar. Estaba en un avión a Barcelona. Con órdenes de no volver hasta que limpiara mi mente de perversiones. Lo miré. Incrédulo. Mientras el sol se ocultaba y las sombras de las dunas nos engullían. ¿Drogaron? ¿Exilio? En la España de aquellos años. Donde la homofobia aún se disfrazaba de tradición familiar. Sonaba plausible. Pero no borraba el dolor. 10 años. Gabriel. 10 putos años sin una palabra. ¿Y ahora vienes con cuentos de hadas familiares? ¿Dónde estabas cuando Mateo tenía fiebre y yo corría al hospital solo? Cuando Lucas preguntaba por qué no teníamos fotos de bodas como los demás. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Genuinas. Lo juro. Porque en Huelva sabemos reconocer el llanto falso de los borrachos en las romerías. Estuve en Madrid. Sí. Pero no como heredero. Me mandaron a una clínica. Una de esas, terapias de conversión, que el Vaticano bendice en secreto. Electroshocks. Pastillas que me convertían en un zombi. Curas con agua bendita y rezos por mí, alma desviada. Escapé después de 2 años. Me reinventé como consultor en Valencia. Bajo un nombre falso.
Pero nunca te olvidé. Cada noche. Soñaba con tu rostro. Con el tacto de tu piel bajo las estrellas de Doñana. Quise odiarlo más. Pero su voz temblorosa me desarmaba. Gabriel. El indomable. Roto como un jarrón de cerámica talaverana. Extendió una mano. Y por un instante. Recordé cómo esas manos me habían amado en las cuevas de la Sierra de Aracena. Donde el eco de nuestros gemidos se perdía en la oscuridad. Pero aparté la mirada. Los niños. No te merecen esto. No merecen un padre que aparece como un fantasma en Halloween. Dejé que se quedara esa noche. No por piedad, sino porque los trillizos lo miraban con ojos hambrientos de respuestas. Cenamos en mi piso. Un caos de libros de García Lorca y juguetes desperdigados. Con potaje de garbanzos que preparé con manos temblorosas. Gabriel se sentó a la mesa. Torpe en su elegancia. Contando chistes sobre marineros de palos de la frontera que hicieron reír a Diego hasta las lágrimas. Mateo. El serio. Lo interrogaba, ¿por qué nos dejaste? ¿Señor? Y Gabriel. Con voz ronca. Respondía, porque era un cobarde. Hijo. Pero los cobardes también aprenden a ser valientes. Esa semana fue un torbellino. Huelva. Con su pulso lento de siestas y tertulias. Se convirtió en el escenario de nuestra resurrección tentativa. Paseos por el Odiel al atardecer. Donde Gabriel compraba helados de turrón en la plaza y jugaba al fútbol con los niños en el Parque de la Orden. Yo lo observaba desde la distancia. Mi corazón un campo minado de dudas. ¿Era real? ¿O solo otro truco de un hombre que ahora? ¿A los 40? Dirigía el imperio familiar desde Sevilla. ¿Viudo y solo después de que su padre muriera en un accidente de caza? La primera grieta apareció en la feria de septiembre. Cuando las luces de las casetas iluminaban la noche como estrellas caídas. Bailábamos un sevillana improvisada. Gabriel y yo. Rodeados de farolillos y el aroma de churros fritos. Sus manos en mi cintura me transportaron a aquella taberna. Pero entonces, entre la multitud, vi a su hermana Elena. La misma que me había colgado el teléfono. Vestida de mantilla negra. Como una viuda de ópera. Se acercó con una sonrisa que era puro hielo. Adrián. Querido. ¿Qué? Sorpresa. Dijo. Sus ojos serpenteando hacia los niños. ¿Y tú? Gabriel. ¿Has olvidado lo que prometiste? Padre se revolvería en su tumba. Gabriel se tensó. Su mano apretando la mía hasta doler. Elena. ¿Basta? Esto no es asunto tuyo. Oh. Pero lo es. ¿El testamento? Hermano. Aquel secreto que juraste guardar. Si la prensa de Huelva se entera de tus devaneos. Perdemos las fincas del Epe. ¿Y estos niños son realmente tuyos? ¿O solo un capricho que arruinará todo? Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Secreto en el testamento? Gabriel me había contado de la clínica. Del exilio. Pero no de esto. Esa noche. En la cama que compartimos por primera vez en una década, un colchón hundido que crujía como mis dudas. Lo confronté. Dime la verdad. Joder. ¿Qué más escondes? Él se incorporó. La luz de la luna filtrándose por las persianas como un dedo acusador. El testamento. Mi padre lo redactó antes de morir. Si alguna vez reincidía en mí y pecado, perdía todo. Pero hay más. Adrián. Los trillizos.
No son solo nuestros. En la clínica de Sevilla. Usamos óvulos de una donante anónima. Pero. Era Elena. Mi hermana. Quería ayudar a la familia. Dijo. Pero era su forma de controlarnos. Si se sabe. Es incesto indirecto. Escándalo nacional. Por eso me obligaron a irme, para proteger el nombre. Y a ella. El mundo giró. Elena. La donante. Mi hermana Carmen siempre había sospechado algo turbio en esa familia de hidalgos falsos. Pero esto. Esto era una bomba atómica en forma de lazo sanguíneo. Sentí náuseas. No por el vino de la feria, sino por la traición que nos había unido y separado. ¿Y tú lo sabías? Lo sabía si me dejaste solo con su sangre en mis venas. No lo supe hasta después. Gritó él. Su rostro contorsionado. Me lo confesó en la cama de muerte de padre. Adrián. Por favor. La amo a ella como hermana. Pero a ti. A ti te amo como al aire que respiro. Volví porque no aguanto más la mentira. Quiero reconocer a los niños. Casarme contigo en la basílica si hace falta. Desafiar al mundo entero. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. Los niños notaron la tensión. Diego rompió un jarrón en un berrinche. Gritando: no quiero un papá mentiroso. Mateo se encerró en su habitación. Dibujando barcos que se hundían. Lucas. El sensible. Me abrazó y susurró: papá. ¿Nos vas a dejar tú ahora? Mi corazón se rompió en 3 pedazos. Uno por cada uno de ellos. Decidí alejarme. Vete. Gabriel. Vuelve a tu palacio de mentiras. Nosotros sobreviviremos. Como siempre. Él se fue. Pero no sin dejar una carta: te esperaré en la playa donde nos conocimos. El 15 de octubre. Si no vienes, entenderé que me has perdonado. O condenado. Los días siguientes fueron un infierno andaluz, calor sofocante. Procesiones que parecían burlas. Y un secreto que me carcomía. Carmen me encontró llorando en la cocina. Preparando gazpacho con manos temblorosas. Hermano. El amor verdadero no es un toro que te cornea, es el olivo que resiste la sequía. ¿Lo amas aún? Sí. Admití. Y eso fue mi perdición. El 15 de octubre amaneció con un levante furioso. Ese viento traicionero que azota Huelva como un amante despechado. Levantando arena y promesas rotas. Me planté frente al espejo del baño. Afeitándome con cuidado. Como si preparara un duelo. Los trillizos dormían aún. Exhaustos de una noche de cuentos y lágrimas compartidas. Les había contado una versión edulcorada: vuestro padre y yo tenemos que hablar. Como en las historias de Machado. Mateo me miró con esos ojos que eran clones de los de Gabriel: no lo pierdas. Papá. Todos merecemos segundas oportunidades. Carmen me llevó en su viejo Seat. El motor rugiendo como un lamento flamenco. Si te hace daño otra vez. Le corto las pelotas con una navaja de la Alpujarra. ¿Juró? Su risa nerviosa traicionando el miedo. Aparcó cerca del muelle de Levante. Donde todo empezó. Y me besó en la frente. Anda. Pues. Escribe el final que mereces. La taberna estaba vacía a esa hora. Salvo por el tabernero viejo. Pepe. Que me sirvió un mosto sin preguntar. El señorito Mendoza llegó hace una hora. Mozo. Parece un alma en pena.
Subí las escaleras chirriantes a la terraza con vistas al puerto, donde los barcos pesqueros cabeceaban como borrachos. Y allí estaba él, de espaldas, fumando un puro que olía a tabaco de contrabando y recuerdos. Adrián, murmuró al volverse, apagando el cigarro con premura. Su rostro, iluminado por el sol naciente, era un mapa de arrugas prematuras, surcos tallados por noches de insomnio en palacios vacíos. Gracias por venir. Pensé que no lo harías. No lo hice por ti. Respondí, sentándome en la silla coja que crujió bajo mi peso. Lo hice por ellos. Por la verdad que merecen. Aunque me mate. Hablamos durante horas. Mientras el sol trepaba y el puerto despertaba con gritos de marineros y el claxon de los ferries a Mazagón. Me contó todo, la muerte de su padre. Un disparo accidental que olía a suicidio, la lucha por el control de las empresas. Donde Elena maniobraba como una viuda negra, amenazando con revelar el secreto de la donación para reclamar su parte. Ella cree que los niños son una debilidad. Una mancha en el escudo familiar. Pero yo los veo como nuestra redención. Adrián. 3 milagros con tu sonrisa. Le creí. A medias. El amor es ciego. Pero el tiempo afila la vista. ¿Y ahora? ¿Qué? ¿Quieres jugar a las familias felices en las fotos de Hola? ¿O vas a pelear de verdad? ¿Pelearé? Juró, tomando mi mano. Sus dedos, cálidos y callosos ahora por años de trabajo real. No de banquetes. Me recordaron por qué lo amé. Contraté abogados en Madrid. El testamento se puede impugnar, la donación era anónima. Y Elena no tiene pruebas. Pero necesito tu perdón. Amor. Sin él. Todo es arena. Nos besamos allí. En esa terraza que había sido testigo de nuestro principio. Un beso salado por lágrimas y mosto. Profundo como el Guadalquivir en crecida. Fue como volver a casa después de un exilio propio. Pero Huelva no perdona fácilmente sus dramas, el clímax nos esperaba. Envuelto en el aroma de azahar y traición. Días después. La tormenta estalló en la forma de un sobre anónimo en mi buzón. Fotos granuladas, Gabriel en brazos de un hombre en una fiesta de Valencia. Años atrás, cartas falsificadas que probaban que yo había extorsionado a la familia por dinero. Y una nota, aléjate. O el mundo sabrá que tus hijos son un pecado contra natura. Elena. Por supuesto. Su mano era inconfundible. Como el veneno en un plato de paella. La rabia me consumió. Confronté a Gabriel en su hotel en Isla Cristina. Un paraíso de pinos y piscinas que ahora parecía una jaula. Míralo. Le grité. Arrojando las fotos sobre la cama quinsice. Años de mentiras. ¿Y ahora esto? ¿Cuántos más has follado mientras yo criaba a tus hijos solo? Él palideció, hojeando las imágenes con manos temblorosas. Eso fue antes de escapar. Adrián. Un rebote. Un error en la oscuridad. Te lo juro por mi madre. Que llora desde el cielo por lo que nos hicieron. Tu madre. La que bendijo esas terapias de mierda. Mi voz se quebró. Y lo empujé contra la pared. No con fuerza. Sino con el peso de 10 años de soledad. Él no se defendió, en cambio. Me abrazó. Su cuerpo contra el mío. Y lloramos como niños en una romería olvidada. Pero el verdadero puñal vino de los niños. Mateo encontró las fotos en mi chaqueta. Y esa noche, en la cena de callos que preparé para calmar los nervios, explotó. Eres un hipócrita.
Papá. Nos cuentas cuentos de marineros leales. ¿Y tú? Tú tienes secretos sucios. Corrió a su habitación. ¿Y yo? Destrozado. Llamé a Gabriel. Ven. Ahora. O todo se acaba. Él llegó en plena medianoche. El viento aullando fuera como las plañideras en un velorio. Explicamos todo a los trillizos. Sentados en el salón con vistas a las luces parpadeantes del Odiel. La donación de Elena. Las amenazas. Las mentiras. Diego. ¿El valiente? Preguntó, ¿entonces somos primos o algo? Gabriel lo abrazó. Lágrimas cayendo, sois míos. Sangre de mi sangre. Pero más que eso, sois el amor que salvó mi alma. Lucas. El filósofo en miniatura. Sentenció, el amor no es perfecto. Pero la familia sí. Si nos quieres, quédate y lucha. Y así. En esa casa humilde. Forjamos un pacto, contra Elena. Contra el mundo. Contra las sombras de Huelva que aún susurraban maricón en las esquinas. El alto trago llegó en la junta familiar. En la mansión de los Mendoza en la Sierra de Huelva. Un palacio de azulejos sevillanos y retratos de conquistadores. Elena nos esperaba. Flanqueada por abogados con corbatas de seda. Su rostro una máscara de virtud ofendida. Hermano. Has caído bajo. Traes a este advenedizo y a sus bastardos a manchar nuestro legado. Gabriel se irguió. Su voz un trueno, basta. Elena. Tú orquestaste esto, la donación secreta. Las drogas. El exilio. Por ambición. Por celos de un amor que nunca tuviste. Renuncio a mi parte si hace falta. Pero reconoceré a mis hijos y me casaré con Adrián. Que el escándalo caiga, al menos seremos libres. Ella rió. Una risa como el crujir de olivas pisadas. Libres. ¿Dices? Mira esto. Sacó un USB. Y en la pantalla del salón. Un vídeo, yo. En una borrachera años atrás. Confesando a un amigo sobre el cheque. Llamándolo limosna de un maricón rico. Editado. Manipulado. Pero lo suficiente para hundirme. ¿Ves? Siempre fuiste el oportunista. La sala giró. PHNN me invadió. Pero Gabriel. Mi ancla. Apagó el proyector. Falsedad. Todos aquí saben la verdad. ¿Y si no? Que testifique la clínica de Sevilla. Elena. Eres la víbora en el nido. Vete. O te denuncio por fraude. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj de cuco. Elena se levantó. Pálida como una hostia consagrada. Malditos seáis. ¿Perderéis todo? Salió. Y con ella. El yugo que nos había atado. Pero la victoria fue amarga. Esa noche. En brazos de Gabriel. Susurré, me aterra. Amor. ¿Y si los niños sufren por esto? Él me besó la frente, entonces les enseñaremos a ser fuertes. Como los gitanos en el cante. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Como el Guadalquivir después de la sequía. Huelva nos acogió con su calidez traicionera. Procesiones de Navidad donde los trillizos portaban velas por primera vez. Con Gabriel a su lado. Su mano grande envolviendo las pequeñas. La boda fue discreta. En la ermita de la Virgen de la Cinta. Con solo Carmen y unos pocos amigos, el tabernero Pepe.
¿Un par de maestros del instituto? No hubo mantillas ni trajes de luces, solo votos susurrados bajo un techo de vigas centenarias. Prometiendo lealtad en la lengua de Cervantes. Adrián. En esta tierra de pasiones y dolores. Te elijo cada día. Como el sol elige al mar. Dijo él. Su anillo de plata simple brillando a la luz de las velas. Yo. Con voz ahogada, y yo a ti. Gabriel. Aunque el mundo nos clame herejes. ¿Por nuestros hijos? Por nosotros. Elena desapareció. Vendiendo su parte del imperio y mudándose a Cádiz. Donde los rumores decían que bebía manzanilla sola en tabernas olvidadas. Su venganza final fue un artículo anónimo en El Faro de Huelva, el escándalo de los Mendoza, amor prohibido y secretos familiares. Las miradas en el mercado se volvieron cuchicheos. Los padres del colegio retiraron a sus hijos de mis clases. Pero nosotros, unidos, resistimos. Gabriel donó parte de su fortuna a asociaciones LGTB en Andalucía, financiando clínicas de fertilidad accesibles, convirtiendo nuestra herida en un faro para otros. Los trillizos florecieron. Mateo soñaba con ser biólogo. Estudiando las marismas del Odiel, Lucas escribía poemas que me avergonzaban con su profundidad. Diego, el torbellino, bailaba flamenco en las peñas, desafiando a los viejos con pasos fieros. Somos los reyes Mendoza. Bromeaban. Y Gabriel reía. Orgulloso. Llevándolos a pescar en Mazagón, donde les enseñaba a lanzar redes como si fueran redes de salvación. Sin embargo, la paz no es andaluza, siempre lleva un toque de melancolía. Como el final de un cante por Soleares. Un año después. En la playa de Punta Umbría, ese mismo lugar del reencuentro. Gabriel me confesó el último secreto. Estábamos sentados en la arena. Los niños chapoteando en las olas. El sol poniéndose en un adiós púrpura. ¿Hay algo más? Adrián. Cuando escapé de la clínica. No fui solo a Valencia. Tuve un hijo. Con aquel hombre de las fotos. Se llama Javier. Tiene 9 años. Vive con su madre en Barcelona. Pero quiero que lo conozcas. Que sea parte de esto. El mundo se detuvo de nuevo. Un hijo secreto. Fruto de la oscuridad que nos separó. Sentí una punzada. No de celos. Sino de comprensión amarga, el amor. En su caos. Crea familias inesperadas. Tráelo. Dije. Tomando su mano. Somos más que sangre, somos elecciones. Javier llegó en primavera. Un chaval tímido con los ojos de Gabriel y una curiosidad voraz por las historias de Colón. Los trillizos lo adoptaron como a un hermano perdido. Enseñándole a montar en bicicleta por las calles empedradas de la barriada de Bellavista. No fue fácil, noches de ajustes. Discusiones sobre herencias y lealtades. Pero en Huelva, donde las familias se tejen con hilos de olivo y mar, encontramos el equilibrio. Hoy, 5 años después de ese reencuentro fatídico, miro a Gabriel durmiendo a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las olas del Atlántico. Los niños y 4 ahora. Con Javier llenan la casa de risas y desorden. Un caos que es mi paraíso. Elena nos escribe a veces. Cartas de arrepentimiento garabateadas en papel de carta perfumado. Pero no respondemos. El perdón es un lujo que reservamos para los vivos. En esta tierra de duendes y toreros, donde el amor gay aún se susurra en las sombras pero se grita en los corazones, hemos escrito nuestra epopeya. No es un final feliz de cuento, sino uno humano,
Con cicatrices que brillan como medallas. Con promesas renovadas cada amanecer. Porque al final, en Huelva o en el fin del mundo, el amor no abandona, regresa. Revelando secretos que, en vez de destruir, nos reconstruyen. Y mientras el viento salado entra por la ventana, susurro a Gabriel. Aún dormido, gracias por volver. Amor. Por enseñarme que las heridas, como las playas, se curan con el tiempo y la marea.